Hey guys, nibe careful phandle apha, unyaka uphelile, sikwilast quarter ngoku. Isile season is just around the corner. Baqalile noonyana ngezaa tricks zabo kwi-ATM. Mna bendicebisa uba umntu aziyaleze efowunini because hey, abantu sebeqalile ulahleka ngoku. Izawubamba into yoba sibe sihambe sixhuma iipowusta apha ezithi missing kanti umntu uyokoluka. Nistoti kaloku guys, mhlawumbi umntu usuke eminyakeni ebebhantinda so kangafumani itshansi yosineya. But ke asikho lapho namhlanje guys. La magxadi over 30 osisinobodidi sebeqalile unyamalala neemali zemigalelo. Umntu uthi makugalelelwe yena kuqala ugqiba silayize xa kufuneka kugqetshiwe. Izawuba zizazikhalo ngokuthi imali yomgqebho irojiwe kanti hayi usisimayoli uyihlise ngomlenze. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Notakakayone phaa ngoDisemba into abazayinyamalala fondini. Sihambe sibakhangela kwezi police station nakwezi zibhedlele kanti awuswayini unqendevile samwe. Utya imali yebhonasi nama-2K uzilibele noba unabantwana. Intwana yam uTshepiso ubike yakhangelwa abafondini kuthiwa une-2 weeks engabonakali. Ndithi hayi imbaleki yodumo kaloku liyafuna kudala wabaleka laa mntu nangoku uyobaleka samwe. Kalimtshekisheni kwezaa WhatsApp groups ze-running club sozangafumaneki. But ke wethu guys kusemhlabeni apha maniyazi umntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as uba yena ayihappy ngesiqu sakhe.